Kanchanpur area-r Dibotsorar Dharmamoitri Buddho Viharot jai jukkol gocche bostu moddhe sreshtotomo danottom Kothin Sibor danor ei sobabor songhanayok ar aro uposthit agon nanan jagattun ecche Dokkhina Patro Bhikkhu Sanghor uddecche biya juri juju. Ar jedukkun sroddhaban dayok dayika ecchon, dhormor pipasu sroddhaban dayok dayika, bekkunore siddhikol paledi aro moitrimoy ashirbad goro. Jate bekkunor mono tiroj, mono aja, perang bejai song gurinei poripuron ok, ei kamona goro. Se loge pittimit jidukkun poran bola agon, dega jiye, dega no jiye, bekkunore panit theye, agajot theye, jidukkun poran bola agon, tara protiyo ecche mui sroddha, iya, ashirbad prodan gorong. Tara jate suge sante jete paron. Jeno, edokkon song amar songho prodhane tomare ja jane mide mide hoda hoiji, ikkunu mor pala ecche de 50 minute, odo balakkon de. 50 minute to sohoj noi. Te jeno, tobu hombe mui Sabba papassa karanang, kusalassa upasampada, sacitto pariyodappanang, etang buddhanusasanam. Amar dhormogan olode begottun uttom dhormo. Hittey uttom, edikke dhormo hono jagat nei. Sara bichchot nei. Ecche hotte oi amar dhormogan, ecche ami danottom Kothin Sibor dan guritte bostu moddhe sreshtotomo dan. Bostu hare hoide oi? Jinis. Ei danor moddhedi begottun danor ajagan hotte oi ei Kothin Sibor dan. Te uttom dan, sohoj bepar noi. To uttom, sobcheye uttom danan hotte oi Kothin Sibor dan. Ei uttom danor moddhedi mile morot, buro buro, jidukkun eccho sroddhaban dayok dayika, iyuni jer jedok juronot age, tomar family-t no dinei, tumi nije no hinei, ecche danor holabot, danor joggobot, jer jidduro juronot age, tumi dan guri jao. Ei danani ekmatro pebade honna, jebe otali sroddha, orthat dhormoganor proti ogad bicches rage pare, te ei neje paribode bugi no jinye gurinei punyo gai. Te hajei Buddho hotte siye sraddhaya danang deti, sraddha olode hi oi? Bhobo nodi par gora, mohasamudro par gore. Te hajei sroddha hare hotte oi? Sroddha hotte oi monor ribengottun bair gora poribo. Se sroddhagan hottoman guri bair gora poribo, nijor sroddhagan. Sei sroddha olode hi oi? Bujanattun, nohole ena bade no eje. Senotte Buddho hoide oi, "Sakkhat bhagavato dhammo." Dorshon guribatte hotte oi. Sakkhat gorle, orthat dorshon, jiyanor proti ami dorshon no guribo, siyanore gome dale ami hudi no pei. Je hono jinis ok, dorshon jotokkon porjonto ami no guribo, siyanor ami onubhob guri no pari. Dorshon hare hoide oi, jemon dhoccho hono iye, ekkan garit no utte bade, arekko gari somporke hottoman aram se jinissan udi no pai. Senotte hotte Buddho dorshon, sobcheye dorshon gorana. Buddho dhormoganot ei field-ot jidukkun manuj agon, hoito hiye bana ami agedi oi, dimmatte jiune guri guri je punyo, siune kichu bujodon, orthat koroniyo. Kintu tobu Buddho hotte noi, Buddho dhormogan olode gobin dhormo. Ei dhormoganor proti hi raga porede oi? Trishetona songjukto. Tinno chitto, tinno chittogun jotokkon porjonto uju guri no paribo, totokkon porjonto ami se jiben hoide oi, har logot bugine, bugiye no jinye gurine song punyo ami je no pei. Hitte no pei de oi, ami se jinissanore sroddhagan dali no jani de karone ami har logot bugine bugi no jinye song ami punyogan no pei. Te hajei senotte mui hom be oi, sroddhagan age sina poribo. Sraddhaya danang deti. Aro hotte hi hoi? Kalena danang deti. Kalor ikkunu kal ejede hi hoi? Kothin sibor dan. Kalena danang deti. To kalor somoyot hi dan gora porede oi? Ecche hotte oi, kalena danang deti. Ecche kothin sibor dan. Bhante bo hi hi proyojon de oi? Ecche ei kalor somoyanot kothin sibor danot moddhedi sibor, begottun sibor dan, orthat sibor lagede. To siborotte biline sibor dan. To Kalena danang deti, ei somoy bodotte oi, hi lagette oi? Kalor onusare sibor dan. Ekkan udahoron sorup suno, ecche Tripitok amar ei Dibochora adamot Buddho murti, kothin sibor, se loge Tripitok dan soho. Aro hi hoide oi, kothin sibor nanabido jinis dan goror. Ei danor moddhe hi hoide oi, hi amar hi lagede, kalena danang deti. Tripitokko sangadik dorkar. Hitte Tripitok dorkar de oi? Tripitokko no purile, ami no purile tomare hi dibo? Te hajei kalena upojukto lagede oi bhante gore sikka gyan orjon guribatte, adamme manuchun hissu bujibatte bilinei Tripitokor dorkar oi. Tripitok sara ami hissu udi no pei. Je somosto puri, boiyot purinei tomare jinis dinitte. Te se hotte oi, kalena danang deti. Ecche dego, amar somajor moddhedi, ecche Buddho hotte oi, puja puri. Danor moddhedi, danor mormogan no bujile ami hissu dan guri no paribo. Orthat, bebhage ami danor moddhedi no oi. Orthat, danor moddhedi labhan tartommo bejai. Jemon dhoccho, amar kolpotorur moddhedi mui aba ecche Tripura rejjor moddhedi ami dan guri di hi balli sikke. Ebodo bade balli sikke puribo ni? Kalena danang deti. Orthat bekar. Orthat proyojon noi. Sibe holom ukko half pencil do, ebodo bade hono ABCD no pore. To kalena danang deti, se jinissan hintu osongoto or. Orthat se jinissan no lage o amar. Hoyni? Te se Tripitokko do kalena danang deti. Ecche amar ei adamor manuchunor bekkunor mongol or ei Tripitokko. Tomar ama adamot gabocche, gabor mile, jara sikkito agon, educated person agon, bekkune ecche Buddho dhormogan purinei puri udit pebong ami. Toi na bile punyo no or bile siyen no hongor mui. Sobcheye uttom dan jinissan hotte mui olode, je jinissan 100 de 100 ami pholan pei. Ecche tumi apel dan goro, apelun pele no dibak ei songor. Pele no dibak keno? 100 de 100, 100 de 100 guri. Toi kalena, orthat ei pholun hene bhante gune jinghanigan torene di jadon. E haje biskuto packet ikko do, siyo kalena danang deti. Agorbatti dan goro, siyeno osongoto noi, obossoi songoto. Sibeno Buddhore ami pujo guri, dhormore pujo guri, songhore pujo guri. Sandal ikko dan goro, haje siyeno hi hoide oi, bhikkhu songho bebohar gotto. Te bekkani milinei hoide oi, kalena danang deti. Toi hoide sakkassa danang deti. Buddho hotte sakkassa danang deti. Sakkat hokke hi hoide oi, hono somoyot hotte Buddho, hono ekko manuj ba hono ekko bhante pode gade age boi, tige age, gari no pan. Honi? Gari no pene hono hittedi jar. Uggo manuj hoide oi, ei je dinno ek dinor haji je olode te siyong heno pedobo. Orthat 11ta, 11:30, 10ta, 10:30 bajelli. Aro hakkon olode te siyong heno ebogoi. Oni sadi nei, joran de abo jor de. Toi judi je hoide oi, sakkassa danang deti. Orthat tare hotte oi judi dagine dagi jene je hoide bhante hanja baure jene je bhante, a hudu jotte, hoide bhante, bile mui iye jaotte mo hiyongor, de abo jor de, jeno barongor. O, asale bhante iye mo sadi bone jage. Toile sakkassa danang deti, uttom dan. Orthat te 100 dottun aro double, century piyede se dan. Sadibor jettoman projojjo age, tar odik dan piyede hotte Buddho. Te se hajei ami danor mormogan buja poribo. Je hono jinis dan guribatte jene je amattun hi gora porotte? Dorshon. Jemon ami benne benne bondona guri. Iti pi so bhagava arahang samma sambuddho vijja carana sampunno sugato lokavidu. Anuttaro puriso dhamma sarathi sattha deva manussanang buddho bhagavati. Asole bujin, ama mono sidu age, othocho amaro age, bhante bhikkhu songhor moddhe diyo. Hoyto hi hotte oi? Iti pi so bhagava arahang samma sambuddho, orohot sommek sambuddhore bondona gorongor. Honi? Bijjoban suktire hotte oi. Te hi hotte oi, tattun hi agede? Bekkani agede. Sommek sambuddho de. Orohot sommek sambuddho. Bijja carana, ortho bijja carana orthat bijjo sompurno Buddhore mui shraddha guri, bondona gorongor hotte. Songhoreyo sedokken, songho bisuddho, ei je ekkanadi songhor uddicche dan bondona goccho. Songho bisuddho baradokkhiniyo, santindriyo, sabba malappahino. Gune kine kehi samadhipatto onasabataṃ paṇamāmi saṅghaṃ. Te hajei amattun protiti muhurte, protiti nayok nayikar sroddhagan aro bej ami hidikke gurinei agi, ittun bej aro dol o paribo. Jotokkon porjonto gome dale dhormobare no sinibo, totokkon porjonto ami hi goi no paribonge? Sringkhola. Orthat jiyen te jodi dhormogan gome dale bujede, te gai gai automatically laja ebong sroddha orthat sringkhola gai gai te niti eje. Niti bidire eje. Iya, te dhormogan bujede. Hono ekko manjore bor hoda no hobo, aro ekkan no hobo. Mongolo Sutror moddhe diya age, "Subhasittassa yavacchayataṃ maṅgalamuttamam." Hi hotte oi? Je hono hoda honar somoyot subakko proyog gorana. Sigon gurore sikko, sitti, nagor. Borjonore aju, nanu. Ekkan atte mui bor hoda hoyede. Tai bole mui tar against-e onekkan hoda hoi parong. Te senotte Buddho hotte, krodh jinissan thik noi, te santo orthat moitri porayon ona. Te hajei je jinissani no bujibo, ami gome dale buji lodong se jinissan. Te hajei je danottom protik sibor danor moddhedi ayojon gocche de ecche amar ecche Suman Jyoti Thero, tomar bihar odhyokkho bo, te jodi sibor sabat iyot no dotto, te obossoi tumi ecche iyot protik sibor dan guri no parla. Parlang ne? No parlang. Te hajei kothin sibor danor somporke do tumi er agedi bohut suni eccho. Tar poreo mui hom biyoi. Karon kothin sibor dan do ecche te judi no odo, tumi guri no parla. Bostur moddhedi begottun dangor dana, uttom dana. Orthat uttom, asole uttom begottun goman dana. Edikke uttom binoyor bidire agede ei jinissan. So, aro dole dale 3 mas borsa bas durine duri ecche kothin sibor dan guribo. Aro siyanore gengot ninei sor gorana goi, tare aro kommobas pat gorana, binoyor bidire gorana, tare udistan gorana, tare aro hodi oi, iya, tar je somosto purana icche siyeni fele dena, tare nuo gurine lona, bohut kichu kommobas pat gorana, aro se jinissani hissu montro guri garai, tar pore to pina, odistan gora. Te hajei ei jana uttom dana sohoj bepar noi. Age dino agatte oleyo, ei dino agatte noi. Hajei uttom hobo. Kiya? Begottun olode uttom, purisuddho. Sobcheye suddho dan olode ei dana, kothin sibor dana. Te hajei mui hom biyoi, ei danar bidiredi, moddhedi tumi pengiri phol pebade. Buddho amolot ek polla judi kothin sibor dan gurinei Buddho sisyo mondoligun judi Chakraborti raja o paron, ar tumi oi no pariba. Hi ai no parotte? Nagi to isthobiri ek polla guri dan gocche de. Kothin danan dattwana sangho guno boruttomi. Ito tinse mohakappi nabi janabi duggoti. Othocho ek polla guri kothin sibor dan gocche de honna nagi to isthobiri. Te hotte oi, sei hotte monusyo logot jedok polla jonmo dharon gocche de, geni hulot jonmo dharon gocche, manok hulot majononi jonmo dharon gocche, duk hi jinis te onubhob guri no pare. Honna? Nagi to isthobiri. Attharo sanang kappana devaloke robammahaṃ. Sottuting sakkattung devindo devoraja mokaroi. Hi hotte 18 kolpokal devasuk bhog gocche, 36 bar deboraj Indro oye, honna? Nagi to isthobiri. Ek polla kothin sibor dan gocche, je 18 polla ei amar icche, hi hotte, Dibosora adamot 18 polla kothin sibor dan gora oi. To ei 18 polla kothin sibor dan gorar moddhe 36 bar judi nagi to isthobiri deboraj Indro obatte, ar tumi oi no pariba. Obossoi pariba. Kintu hi gora porotte? Buja porotte, gome dale. Sroddha. Jotokkon porjonto ami hridoyongom guri no paribo, siyanor proti sroddha je hom eje. Jehetu sir, ami judi ama bappore hoi di oi, baba judi jindi pai mot hei hei thai di oi, berai di oi, sroddha ejene noi, bohu kom besi de, baba mot khai oi, ami duk pei, soddo aduri, bohut kichu. Te se hotte oi, judi baba dole dale sil pala, he, baba to hub sangadik, tar proti tar nitiyan, adorsogan, amattun je siga hoye. Babar adorsho nuni nije po sontanore, nijo poboyo se adorsho adorsito odo. Te hajei ei se hotte obo, tumiyo pariba, aino patta. Te ikkunu henni guri ona, ikkunu olode sa, ei kothin sibor danan gora oyede oi, Buddho amolot te Buddho posseko Buddho sāvaka sabi sabbasu, etena aggadanena pattati amuttang pari. Ebar Buddho sisyo jidukkun era bekkune kothin sibor danor phol bhog gocchon. Ebar tara se Buddho amolot kothin sibor dan henne goronde ekjone Buddho amolot, jemon Visakha, oi ekkena agedi amar hi jibe amar sagoto bhashonor moddhe welcome speech-ot di, abar engineer sabe mone hoi sagoto bhashon dede, ar robot loi hintu nanan do ekka hi ar nong goro. Te hajei ei Visakha, te hi gocche de oi, kothin sibor dan dede ekjone single, ja age sompurno thei je. O, hana dana hoide bekkani. Kintu ama adamot do haji ei Dibos sorar moddhe di gai gai guribar hono sombhob aro tul noi. Idukkun manuj degongotte ecche, hom se hom 2000 ugure obo, mane 2000 ugure oi paron sidukkun manuj. Te hajei ei 2000 manje hi hotte oi, te hiju, te hiju, te hiju, te hiju dinedi ei kothin sibor danan ayojon gora oye. To ei kothin sibor danan phol pebonge honna? Jebe sroddha rage. Orthat jebe sil palenei iyot hi guri pare de oi? Sroddhagan dali pare. To sroddhagan jebe dali pare, teyei pebo de. Goda competition. Honi? Hoyto ete dan gocche, ar je kothinan dan gocche, te jodi kothin sibor danor proti mormo no buje de oi, sroddhagan jane de oi, tui no obo. To haji dan gocche de siyen do dan gorle no obo. Hitte Buddho hotte oi, poncho indriyo সংযত, ei paccho indriyo soy. Ekkena ole, ei poncho indriyo Buddho hoide, poncho indriyor darai ami pap guri de. Bekkani olode ami je somosto pap guri poncho indriyor darai. Sokko jalti bana dol dol jinis ani. To sokko bana dol ani sade. Harap pani ekkana gom no pai. Honi? Nakkun proja baj gai no suo. Bana thum bachchoni duri. Muane bana mide jinis hedo. Duri. Tide jinis te hedo gai no suo. Hanane bana mide jinis suni duri. Lata Mangeshkar gan sundu. Ecche amar opening song. Orthat jara Biswa Buddho Potaka uttolonor moddhe di gan diyon, tara sedikke gan mide mide sur, orthat se jinissani sundor sede. Jodi ekjone hoi diyon, "Ede ekkan guri bera, thik nei." Toile poncho indriyo thik no thai. Karon ami orohot noi. Te orohot no onar karone teyo pap guri pare, te pap gocche karon. Emba ekkan mohoti sobar moddhe di, emba ekkan pobitro danor moddhe di, jodi chitto bikkipto gore di oi, aro hi, di hallom none bugi nejebo de. Hoi hallom nejebo? Ek hallom punyo nejebatte ecche, di hallom obossoi bugi nejebo de. Iyen ekkan birat, hoi di oi, uttom dan, orthat pobitro dan, sobcheye olode ei pobitro dan. Helle jodi hono ekko dayoge jodi hoi di oi, je ama engineer sabe jodi hoi di oi, ama Onuruddhor sabe hoi di oi, "Bhante, mui helle ar ekkan kothin sibor dan gurim ei adamot, ei hiyongot. Mui tomare 300 koti tenga dong." Obo ne? No obo. Ditiyo bola ar konodin. Te hajar koti tenga dileyo, iyot ar ditiyo bola, ei bojoro nange kothin sibor dan guri no pare. Ekkan jagat ikko bhante borsa baj dhorok ba dibe dhorok, se jaganot ek pollai kothin sibor dan guri paribo de. Ei danor moddhe di so bohut kichu phol age. Je jiyen prarthona guribo, te siyen obossoi pebo hotte hotte. Orthat mileyo morodottun o paide bilinei, o parede prarthona gurile paide. Iyen senotte hotte uttom dan. Senotte bekkunotte bilinei iyot agede. Hi hotte oi? Danang datvana iya. Yavata sabba danani ekabhasa sadang dati, ekassa kutina danassa kalang na gan sulati. Orthat Buddho hotte. Hi hotte? Buddho hotte hono ekko jodi datai, tomattun jodi ekko je hono hiyong thaga ok, je hono ekko manje dan gorette oi, ecche onorgol, amar ei Kanchanpur area-r jedukkun bhikkhu songho age, ekkena agedi hoide Adorogan, amar songho nayok bhante hotte Adorogan hiyong age. Adorogan hiyongo bhante unore din maj din lagatar jodi te jonore 1 lakh, 1 lakh, 1 lakh guri daily gore diye oi, 100 bojor dan gore diye oi, tar pore icche kothin sibor danor sulo bagor ek bhag no hei hotte. Tumi jodi oba ukko apel dan goro, ecche sei dananottun eta sulogun toro odik, oddek no obo hotte. Ikko apel loi ecche se mohot danan te lab guri pare. Te hajei se ecche mohot danan heni guri ami pebong? Toile ene pebong? No pebong. O, te dan goranar moddhe diyo hoda age. Buddho hotte danor moddhe diyo trishna lagele no obo. Trishna jodi lagode oi, toile sekkene se jinissan hi trishna bej bare ar. O, barede hedikke gurinei tobona maga porede oi. Ha, mui jotokkon porjonto nirban no jang de oi, bhante, ei Buddho sasonot je somosto dan gorongor, se danani Ecche mui ei songho sidu dan gorongotte se jinissani. Hi hoi, hi hoi? Monusotto sob somoi manob jinghani gella bidung, uccho kulot jonmo dharon gottung, gyani kulot jonmo dharon gottung. Kintu orohot no onar porjonto mor hi thedo? Sommek gyan, orthat monusotto gyanan thedo sob somoi. Orthat siloban onei thedung, dharmik onei thedung, nitiban onei thedung. Te orohot jotokkon porjonto no, totokkon porjonto mui hi dan gotteyo jate hi noi, truti no. Dan gorle hi oi, hi oi? Tyagossuk, orthat ohongkar, tyag jinissan harede. Ei jemon icche Onuttor Punnokhetro Bhikkhu Songho oyon na, hoyekko bhante, songsar tyag guri gela bhante oyon na. O, ei bhantegun, orthat songsar tyag gotte easy oye. Orthat sere, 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 sere je paro. Ekkan jinis, ei maya jal sohoj noi. Buddho eteyo sohoj hoito no pai. Elle sara retto ecche ama siyot kirton geyon. Te hitte geyon tara sara retto, gum no jeinei sara retto geyon. Aro na hi? Ei chokro je puri sohoje nigili no pare. Te hajei nigilibatte bidire chesta, orthat siyanore jaga hotte. Orthat chitto bore jaga. Orthat hi Buddho sei chokrottun ene nigili ecche. Ami ebong ei chokrota. Te siyeni olode ek dhoronor ganor sure tara hi gocchon, desona gocchon. Orthat dhormo hoda, ek dhoronor dhormo hoda siyen. Toile siyeno amattun bekkune onudhabon gorana prottogor dorkar. Te haje mui ekkan hong, ekkan kahinir moddhedi, amar danor moddhedi dan judi gome dale guri no pari di oi, se jinissani hi oi di amar, orthat hi? Trishna barini norogot jande. Oi, je hono jinis norogot jan. Ekkan hoda, ekkan ugo kahini hoi dong, ekkan jatok. Ekkan jatok ko hoine oi mo dhormo sobhabo, mo dhormo hodagan sej guri. Te ate onno 3ta baji jeyegoi, aro amar hoyekjon bhante agon mone hoi, aro hobatte. Aro to 50 minute to, ebote 30 minute already de. Aro 20 minute age. Te pore do pare. Tobuo mui mone gorong ge oi, itte oi durot durottun ecchon. Amare jibe uposthabok, judiyo bo daitto de di oi, bekkunor sinde guri de pore. Te ajei mui hom be oi ekkan ekkan jatok ekko hoi dim, ekko jatok. Buddho amolot Todiyo Brahmon nange ekko Brahmon elo. Teyo sangadik majon. Hintu huli. Sangadik huli. Tattun elode hodo 27 lokkho koti dhon. Tattun Todiyo Brahmonottun. Todiyo Brahmone tar family holaror moddhedi hub te sero hudu majon odo, bana majon. Manjottun tele ehi hub simito gurinei family-re yo bhat habedo. Je hono jinis o, je jinis jar ekkan sari hini batti oda mileune ama borgo agon, je borgo mileune agon. Borgo une tara sari hini. Sari hini ekkan normal sari hini de de ai. Ha, muk gore de. Oto ta hudo bor yo normal sari. Oto dami sari te hini no de. Ye no pare do. Ja je ijjot je baje pai, je jinis jalo. Te sedikke gurinei. Orthat ta hobor yo sedokke normal habor hini dibo. Haddo eleyo bazarot jele poja poja alu hini anto. Ar sittun thai je par hintu orthat kom dami jinissan hini dibo. Edokke guri gotte gotte ta bobo hoide, subo hoide, "Baba, dan guri na ekkena." Dan guribatte sere, te hoide oi, "Tui idukkun jebakkun, majon oi no pari, no obo, dan no gore." Tui tara family ek polla hi, tattun porane matte, hi? Si, iye, amar hi hoide oi, payoj. Ho? Payoj sebar mone hoide. Te tara family bo ijebe sinde gore de, ba, balukko diye horoj obo na, obo. Heno pelo payoj. Honna? Ei Todiyo Brahmon. Eno pene buro oinei oi mrittu boron gorlo. Mrittu boron gurinei ta gorot ei, orthat ta pobo gorot ekko hi jonmo olode, kugur ijebe jonmo dharon gocche. Te haje kugur oinei oi se subo gorot ene ek somoy kugurbo dangor oye, dangor oinei oi Buddho sindi pindu soronot ji, pindu soronot jokke dekke kugurbo Buddhore dinei de buge. Te Buddhore jokke buge, Te Buddho hoi dangocche, "Todiyo, tui more jekke jeda ele, sekkeyo de no paro. Aro ikku de no paro, ikku purineyo de na, amare hudu jebe hobor pai. Tor lubi ikku puri jocche. Aro tui more judi hamar acchi oi, hudu jebe hobor pai tor. Tor lubban more sekkeyo de no paro, aro ikkuyo de no paro te hor." Siyen hoito dangte hu hu guri bidire sobi hoise hu hu. Te somine somi. Te ebar subo, orthat todiyo brahmonyo hobo, sunni. Te nigille ye thabo. A Buddho tui se hedikke hoide hu gore more bap jugule dotte. A sibe hi mo bap. Hoide subo gecche dibe toa bede ye hoide. Jonmo oye di. Na tui se hedikke hoda hocche hoide. Ranga udibo tomare. Udibo ni na udibo tomare? Udibo. Ha, udibo. Ye udibo. Oi no bar. Te jene di hi holo? Hoide ye pure dibe. Hamakkai pure dibe. Hoide pure dibe. Te hoide, tui payoj ran ho, payoj ranini, dole dale aro bhat ranibe, doromoro de era tera ani arai, gome dale hoide to purbore bhat de ho. Bhat de degoi, toa be jiyot mojje, siyot bichon bije de dibele purbore. Ibe toa bore. Te bichonan, tui dole todok bije dibe, ekkore bedsheet bije dide hoide. Habe habai thik se habe habai hoide ba, iyot gum ja. Iyot gum je, te bichettun dori dimma te hoi, ba hobe hintu ho. Hintu purbo hole no obo. Sekke rao dibo ekka. Hoide to more purbo hoi. Te habe abai thik se habe aro purbo hoi. Hoide ba hobe, ba bade hoda no hobe. Te hoide oi, ba, iyot thek ebar toi bichonanot. Te dole hoide oi, aro ekkena helle hamot jem. Hamot gele tenga poje pele aro di maj di tore dimbi tor. De era maje je haben hor. Ayo jo haben hor, ei se haben. Sinde gorlo jene di purbo hotte obo. Mo pubo do more sagari huj pai di. He? Te bhat tat hi hai, hakkon rest test guri garai. A pubore. O ta, pen, ba pen do sekke hajene, ta hiye hamerene, dege dalo. Ta sompotti ani hudu gari. He? Te jiyot garai, siyot kurile, tenga pai sudu. Jiyot kuri, dege de siyot son donani parbe. Te penibe, ebar donani pebe. Te ebar te puri hara sadi oi, oi, duge chi oi di baba o. Oi, te bichchej jelo, o sibe ta abe. Te jeredi olode oi, Buddhottun jeredi gollo, bichar gollo goi. Buddhor hotte, "Bhante, hi gottun gome bare?" Hoide, "Songho dan guri de hoi." To abar uddicche, songho dan guri de. Accha, te songho dan guri de rai. Guri di. Ebar aro hi guri ba Buddho hor? Tui je gotte sacche, tui raga, je gotte da dan gocchot, gocchot. He? Aro gurile guri parotte. Jiyot mone icche tor sidu dan guri paribi, hono osubide. Ar toro do lagibo. Tui ena bade tor eto boro sompotti oye guru. Te hajei habeni habe, te jeredi jokke songho dan jidinei gocche Buddho sidu jeinei je, purbo, ta pore bhat dilo, gome dalen dilo, bhat tat didai. Ami hoide akbara hoi ho. Oini? Orthat ekdagi honde akbara bo. Mui honge siyen thik noi, honde akbara bo siyen ekka bisi hoda. O, sik guri no hoibo honde. Mo daikko dore honge, tumi sik guri no hoibo. Orthat gyati pujo ho. Orthat tomar gyati sibe. Gyati bo uddicche bad dotte. Oini? Orthat gyati pujo. Ami gyatire amar uddicche bad ditte ami. Tare siyong di, jemon Buddhore siyong di. Oni Buddho siyong hali. No hade noni. Tar proti shraddha janai. To, te iyo amar bappu beyo, amar tar proti shraddha janai. Orthat shraddha ottettun tare hi bad dena. To, iyen hotte gyati pujo, orthat gyatire bad dena. Te jeno, te sedokke guri didai, songho dan sej tej guri garai, Buddho dan guri. Buddho jade gocche, purbo, jiddur pare, tare bare degoi. Bej no jai ar, gorottun bara bej no jai. Te bare dinei, te se roye Buddhore. Jokke tek ikko gocche, hade podo tek tuk thai no nei. Te tekko jokke gocche, te gorot enei, agon enei mocche. Te murini, Tabotik sorgot deboputro ijebe jonmo dharon gocchegoi. Sadhubad. Aje ikku otte hittei te se pret oye udi, hittei hugur ijebe jonmo dharon gocchede? Trishna. O, tumi hono trishnagan henanni gorode oi, goran banor, building banor, sob kichu banor. Ji hotte Buddho senotte hotte trishna baje no. Songsar goror thik age, lob jinissan o, building banor thik age, bagan goror thik age, je je gotto san siyenor proti asokti proyog no goriba. Mui judi iyenor ba, mui hei no pem. Are, ei okto beokto guri jemmo de, ye muri jemmo. Toile dukko age. Obossoi te norogot jebar sombhabona. Te Buddho sekke jibito elo na hini te todiyo brahmone mukto oye de. Buddho judi no jedo, te uddor olune. Ar tijjok kulot je jonmo dharon guribo, lokkho koti bojor poreyo tijjok kulottun sohoje mukto no pai. Te hajei Buddho elo hinitte tar gediye, iye tar bondhu tokke gurinei Buddho hajei dege de hinitte na te hi oi, mukto oye de. Tumi ami mukto paribo ne? Sedokke jodi asokti jodi thai de oi, ghor ekkan tulo, mo pobo ekka gabur oibo, ene ekko bo ani di. Se sinde ni ekko hene bhante guri dibo, se hiyo jone sinde no guriba. Ghor ni hiyo sinde, mo pobo ekkena hene bhante guri dibo, se hiyo jone sinde, mo pobo hene ekko upojukto mile hene ekko bo ani di. To, iya hitte nigilibar siye hiyo jone. Uju some di, bekkun pori bidire. Jon jabo je ja. Noi ne? To indi ecche senotte hotte Buddho asokti jinissan no gora. Iya, judi gurode oi, toile sittun nigili ette bari ar ki. Je jinissan sebode oi, ei bhobo chokkorot bar bar, bar bar, bar bar amattun dukkan bhog gora poribo. Hi hotte oi? Ei dukko arjo sotto. Tumi bekkune judi hotte, Buddho hotte dorshon, hokke dorshon gorode. Ikko uggo mile, ba ikko morot. Hoi, ikko jokkene mile, amar hoide gorbhoboti on. Tar hottoman jontrona, hottoman hide sojjo gora pore. Tar hono iyatta nei. Te se Buddho hotte dorshon gor, se jinissan. Pittimit jonmo onar loge loge te mone hole abiyo no pare, pire batte se jinissan hoi no pare, pigire hamatton se jinissan hoi no pare, pet puren siyeno hoi no pare. Toile bekkune se songsaror moddedi se dukko bekkune ami bhog guri ecchi. Toi dangor oinei goi siyen hi gorana amattun onudhabon, orthat dorshon gora. Ikko sigon guro ikkunu sade, iyot ikko sigon guro age, thige age ikkunu sade, ar bo durinei ejero mone hole thige no pare. Tare sene se amar chitto bore jaga. Sade hoto duk hosto gore. Ei bhobo songsarottun senotte bilinei bar bar prithibit jonmo dharon gorana Buddho hotte dukko. Dukkor moddedi jonmo onar loge loge amattun hi ejette sini bekkan jora dukko, byadi dukko, moron dukko, priyo biyog dukko, opriyo songjog dukko. Ekjone judi ogoda hoide gai no juo. Ar te hi hom ba sela oye de hore more ogoda hotte ho. Mui ta ador hoide hoi iye he ju mela he ju. Te hore more hiye na olode hoide ekkere sogod bade guro hoye ekkere sogod badana ucit o. More jol gorette. Hoi gai no suo. Ei je dukkor arjo sottor moddedi amattun sini bekkani sojjo gora poribo. Buddho hotte rokko hi? Ro do bana ekko sobdo, hono no lage din oni mohi. Lakin Brahmon arekkan hoda ekko, arekko kahini hoide. Ukko Brahmon, ta mukko, Brahmonye mukko, orthat ottosil loi. Ei ama idu ottosil no hon, no lon di. Ei ama idu ottosil loi de ekkore bekkun pela si. Gabur sange ottosil loye ni. Loye ni, neyo, buro ole de. Ui jekke soron sutti no debo, sekke de ottosil loye. Oi Buddhang hole tatte Buddhang hoi. Pogas hole de, Pogas hoi. Olo ni? Ondi suddu, noro, bannami hole thannami holo. Ei, jokke soron sutti no debo, sekke de sil loli. Ei, ei no pare, tini tara, boiyo thei no pare, bathuno gome dale loi no pare, titi ar. Ui sekke otto, sekke de Bhogoban ore monot ujje. Agedi monot no ujje. Te aje sekke ekko Brahmono muk sangadik dol elo. Ekke rube range, dol no bujotto, ama Changlayo dol. Are dol hoide bekkani he tujje. O, tar bekkani rube ronge, bekkani te hoide niti dorso bekkani o. Ami hoide bekkan ruppan dol pede jibe de dol. Buddho sigun dol no oi. Siloban bekkani nitiban olode jibe dol oibo. Oi, dharmik o puribo, sero hittedi bekkani puripunno, ortho Panchashil dai. Sibe olode dol, dharmik, pujoniyo manjore pujo guri jane, dangor manjore sroddha jane jane, sigon gurore miye duye guri jane. Ibe hoide dol, orthat sikkito, lega pora jane, orthat B.Ed gocche, orthat IAS officer oye. Oi ni? To IAS judi officer gocche, ta bapore judi gome dole no ragai sibe dol hobo ni? Hona hobo to? Kejone no hobo, hobo to? Te hajei, ei se milebo jokkene Brahmonye mukko ottosil noi. Brahmon jetu udi. Buddho hamakkai mo mokko lo pagol. Ei adamot ta mo mokko dol dego. Ei belo bepesa. Buddho idu ekdin dol gore de, "Buddho, tui hi mo mokkore di maide hori hi hongor, ejede tui hitte sakke ragacchi ho? Tui ittun para adamot mile no dego jar ho." Thik se hoda hoide holode hon, ba, hoda hoi ai. Akkon mane jalloi, bol bujji, buro manuj. Ekkana se Brahmon do, se jalloi, boyos oye, ekkana bo jalloi hoide. O iya, omuk Brahmon ekka boj na hon. O maro, edokkon song hoda holung, ekkano no jai hon. O hanot. Hoide si ekkano no, ekkano mon noi hon. Ei, ekkano thal. Hi noi di? Hodagani, je somosto gyan di Buddhore, sini tar noi, tar loyo noi de. Jidinye lobong, sekkene amattun duk utpotti oi. Rag eje, mani harap eje, monot bekkan bitrishna eje. Te hajei sini gele to edo gumo jei no pacche oi. Omuke more hoda hoye, hi, mui tare hi gollung hi? O, bohut kichu. Te senotte honi oi, jeredi hoi oi, tare sere den bode do, Brahmoni. Te Brahmonire aro sede Chatturarjo Sotto Ostangik margo somporke sokke dole dale bangi di. Te yo to silo la ko. Te hajei amattun hora hotte oi, ikko otto sil lolli bujilo. Oni Ostangik margo gome dale onudhabon goro, Buddho dhormo an onudhabon goro. Tui ami bekku siloban oi. O? Gyati, Buddho hotte gajo saba ettun gedi saya gombi. O, bari gyati ke lage, no lage noi. De, hajei bej kichu digol no gurinei, jate 42 minute oye. Te mui bej digol no gurinei. Aje gorong ecche amar ei adi Dibochora adamot Dharmamoitri Buddho Viharot jai jukkol gocchi danottomo kothin cibor danor shreshtotomo bostur moddhe shreshtotomo kothin cibor danor je somosto punyo iyot pebar age Chakraborti Raja, hoide, hi hoide oi, Deboraj Indro, mileunir je morodo parot, je jiyen prarthona gore, sini jate bekkunor je jidukkun eccho, sigunor bekkunor tomar jodi pelam bei jai song gurinei poripuron ok, ei kamona gorong songho toppottun toda mor biggotto jibonot ja punyo sonchoy gocchong, siyeno tomare bekkunore bile dongor song song gurinei. Se punyo bhag pini pei tumiyo jate sotsomoy monor, tomar bekkunor monot Buddho gonta, Dhormo gonta, Songho gonta baji udok, ei kamona gurinei. Sese ecche sobabor songho nayok prodhan bhantere, Otulananda Mohathero bhantere sosroddha bondona, ar ecche onuttar Purnokendro Bhikkhu Songhor-eyo, Songhor uddecche juju gojjeni tomare bekkunore baledi janene, dega jiye, dega no jiye, jidukkun poran bola agon, tarayo ecche kothin cibor danor punyo phol penibe, sugi odok, aro ashirbad gurinei mo hodagani iyot bujei dilung.